Elle avait toujours été silencieuse et réfléchie. À partir de ce jour, elle le devint encore davantage. Ses sœurs la questionnèrent sur ce qu'elle avait vu là-haut, mais elle ne raconta rien. Plus d'une fois le soir et le matin, elle retourna à l'endroit où elle avait laissé le prince. Elle vit mûrir les fruits du jardin, elle vit fondre la neige sur les hautes montagnes, mais elle ne vit pas le prince. Et elle retournait toujours plus triste au fond de la mer. Là, sa seule consolation était de s'asseoir dans son petit jardin et d'entourer de ses bras la jolie statuette de marbre qui ressemblait au prince, tandis que ses fleurs négligées, oubliées, s'allongeaient dans les allées comme dans un lieu sauvage, entrelaçaient leurs longues tiges dans les branches des arbres et formaient ainsi des voûtes épaisses qui obstruaient la lumière. Enfin, cette existence lui devint insupportable. Elle confia tout à une de ses sœurs, qui le raconta aussitôt aux autres, mais à elle seule, et à quelques autres sirènes qui ne le répétèrent qu'à leurs amis intimes. Il se trouva qu'une de ces dernières, ayant vu aussi la fête célébrée sur le vaisseau, connaissait le prince et savait l'endroit où était situé son royaume. « Viens, petite sœur, dirent les autres princesses, et s'entrelaçant les bras sur les épaules, elles s'élevèrent en file sur la mer devant le château du prince. Ce château était construit de pierres jaunes et luisantes. De grands escaliers de marbre conduisaient à l'intérieur et au jardin. Plusieurs dômes dorés brillaient sur le toit, et entre les colonnes des galeries se trouvaient des statues de marbre qui paraissaient vivantes. Les salles, magnifiques, étaient ornées de rideaux et de tapis incomparables, et les murs couverts de grandes peintures. Dans le grand salon, le soleil réchauffait, à travers un plafond de cristal, les plantes les plus rares, qui poussaient dans un grand bassin au-dessous de plusieurs jets d'eau. Dès lors, la petite sirène revint souvent à cet endroit, la nuit comme le jour. Elle s'approchait de la côte et osait même s'asseoir sous le grand balcon de marbre qui projetait son ombre bien avant sur les eaux. De là, elle voyait au clair de la lune le jeune prince qui se croyait seul. Souvent, au son de la musique, il passa devant elle dans un riche bateau pavoisé, et ceux qui apercevaient son voile blanc dans les roseaux verts la prenaient pour un cygne ouvrant ses ailes. Elle entendait aussi les pêcheurs dire beaucoup de bien du jeune prince, et alors elle se réjouissait de lui avoir sauvé la vie, quoiqu'il l'ignorât complètement. Son affection pour les hommes croissait de jour en jour. De jour en jour aussi, elle désirait davantage s'élever jusqu'à eux. Leur monde lui semblait bien plus vaste que le sien. Il savait franchir la mer avec des navires, grimper sur les hautes montagnes au-delà des nues. Il jouissait d'immenses forêts et de champs verdoyants. Ses sœurs ne pouvant satisfaire toute sa curiosité, elle questionna sa vieille grand-mère, qui connaissait bien le monde plus élevé, celui qu'elle appelait à juste titre les pays au-dessus de la mer. « Si les hommes ne se noient pas, demanda la jeune princesse, est-ce qu'ils vivent éternellement? Ne meurent-ils pas comme nous ?»« Sans doute, répondit la vieille, ils meurent. Et leur existence est même plus courte que la nôtre. Nous autres, nous vivons quelques 300 ans. Puis, cessant d'exister, nous nous transformons en écume, car au fond de la mer ne se trouve point de tombe pour recevoir les corps inanimés. Notre âme n'est pas immortelle. Avec la mort, tout est fini. Nous sommes comme les roseaux verts. Une fois coupés, ils ne verdissent plus jamais. Les hommes, au contraire, possèdent une âme qui vit éternellement, qui vit après que leur corps s'est changé en poussière. Cette âme monte à travers la subtilité de l'air jusqu'aux étoiles qui brillent, et, de même que nous nous élevons du fond des eaux pour voir le pays des hommes, ainsi eux s'élèvent à de délicieux endroits, immenses, inaccessibles au peuple de la mer. « Mais pourquoi n'avons-nous pas aussi une âme immortelle ?» dit la petite sirène affligée. « Je donnerais volontiers les centaines d'années qui me restent à vivre pour être homme, ne fût-ce qu'un jour, et participer ensuite au monde céleste. » « Ne pense pas de pareilles sottises, répliqua la vieille.
Nous sommes bien plus heureux ici en bas que les hommes là-haut. Il faut donc un jour que je meure. Je ne serai plus qu'un peu d'écume. Pour moi, plus de murmure des vagues, plus de fleurs, plus de soleil. N'est-il donc aucun moyen, pour moi, d'acquérir une âme immortelle ? Un seul, mais à peu près impossible. Il faudrait qu'un homme conçût pour toi un amour infini, que tu lui devinsses plus cher que son père et sa mère. Alors, attaché à toi de toute son âme et de tout son cœur, s'il faisait unir par un prêtre sa main droite à la tienne en promettant une fidélité éternelle, son âme se communiquerait à ton corps, et tu serais admise au bonheur des hommes. Mais jamais une telle chose ne pourra se faire. Ce qui passe ici dans la mer pour la plus grande beauté, sa queue de poisson, ils la trouvent détestable sur la terre. Pauvres hommes, pour être beaux, ils s'imaginent qu'il leur faut de supports grossiers qu'ils appellent jambes. La petite sirène soupira tristement en regardant sa queue de poisson. « Soyons gais, dit la vieille. Sautons et amusons-nous le plus possible pendant les 300 années de notre existence. C'est ma foi un laps de temps assez gentil. Nous nous reposerons d'autant mieux après. Ce soir, il y a bal à la cour. » On ne peut se faire une idée sur la terre d'une pareille magnificence. La grande salle de danse tout entière n'était que de cristal. Des milliers de coquillages énormes, rangés de chaque côté, éclairaient la salle d'une lumière bleuâtre, qui, à travers les murs transparents, illuminait aussi la mer au dehors. On y voyait nager d'innombrables poissons, grands et petits, couverts d'écailles luisantes comme de la pourpre, de l'or et de l'argent. Au milieu de la salle coulait une large rivière, sur laquelle dansaient les dauphins et les sirènes, au son de leur propre voix, qui était superbe. La petite sirène fut celle qui chanta le mieux, et on l'applaudit si fort que pendant un instant, la satisfaction lui fit oublier les merveilles de la terre. Mais bientôt elle reprit ses anciens chagrins, pensant au beau prince et à son âme immortelle. Elle quitta le chant et les rires, sortit tout doucement du château et s'assit dans son petit jardin. Là, elle entendit le son des corps qui pénétraient l'eau. Le voilà qui passe, celui que j'aime, de tout mon cœur et de toute mon âme, celui qui occupe toutes mes pensées, à qui je voudrais confier le bonheur de ma vie. Je risquerai tout pour lui, et pour gagner une âme immortelle. Pendant que mes sœurs dansent dans le château de mon père, je vais aller trouver la sorcière de la mer, que j'ai tant eu en horreur jusqu'à ce jour. Elle pourra peut-être me donner des conseils et me venir en aide. Et la petite sirène, sortant de son jardin, se dirigea vers les tourbillons mugissants derrière lesquels demeurait la sorcière. Jamais elle n'avait suivi ce chemin. Pas une fleur ni un brin d'herbe n'y poussait. Le fond, de sable gris et nu, s'étendait jusqu'à l'endroit où l'eau, comme des meules de moulin, tournait rapidement sur elle-même, engloutissant tout ce qu'elle pouvait attraper. La princesse se vit obligée de traverser ces terribles tourbillons pour arriver au domaine de la sorcière, dont la maison s'élevait au milieu d'une forêt étrange. Tous les arbres et tous les buissons n'étaient que des polypes, moitié animaux, moitié plantes, pareils à des serpents à 100 têtes sortant de la terre. Les branches étaient des bras longs et gluants, terminés par des doigts en forme de verre, et qui remuaient continuellement. Ses bras s'enlaçaient sur tout ce qu'ils pouvaient saisir et ne le lâchaient plus. La petite sirène, prise de frayeur, aurait voulu s'en retourner, mais en pensant au prince et à l'âme de l'homme, elle s'arma de tout son courage. Elle attacha autour de sa tête sa longue chevelure flottante pour que les polypes ne pussent la saisir, croisa ses bras sur sa poitrine et nagea ainsi, rapide comme un poisson parmi ces vilaines créatures dont chacune serrait comme avec des liens de fer quelque chose entre ses bras. Soit des squelettes blancs de naufragés, soit des rames, soit des caisses ou des carcasses d'animaux. Pour comble d'effroi, la princesse s'en vit une qui enlaçait une petite sirène étouffée. Enfin, elle arriva à une grande place dans la forêt, où de gros serpents de mer se roulaient en montrant leurs iles de ventre jaunâtres.
Au milieu de cette place se trouvait la maison de la sorcière, construite avec les os des naufragés, et où la sorcière, assise sur une grosse pierre, donnait à manger à un crapaud dans sa main, comme les hommes font manger du sucre aux petits canaris. Elle appelait les affreux serpents ses petits poulets, et se plaisait à les faire rouler sur sa grosse poitrine spongieuse. « Je sais ce que tu veux, s'écria-t-elle en apercevant la princesse. Tes désirs sont stupides. Néanmoins, je m'y prêterai car je sais qu'ils te porteront malheur. Tu veux te débarrasser de ta queue de poisson et la remplacer par 2 de ces pièces avec lesquelles marchent les hommes, afin que le prince s'amourage de toi, t'épouse et te donne une âme immortelle. » À ces mots, elle éclata d'un rire épouvantable qui fit tomber à terre le crapaud et les serpents. « Enfin, tu as bien fait de venir. Demain, au lever du soleil, c'eût été trop tard, et il t'aurait fallu attendre encore 1 année. Je vais te préparer un élixir que tu emporteras à terre avant le point du jour. Assieds-toi sur la côte et bois-le. Aussitôt ta queue se rétrécira et se partagera en ce que les hommes appellent 2 belles jambes. Mais je te préviens que cela te fera souffrir comme si l'on te coupait avec une épée tranchante. Tout le monde admirera ta beauté. Tu conserveras ta marche légère et gracieuse, mais chacun de tes pas te causera autant de douleur que si tu marchais sur des pointes d'épingle et fera couler ton sang. Si tu veux endurer toutes ces souffrances, je consens à t'aider. »« Je les supporterai, » dit la sirène d'une voix tremblante, en pensant au prince et à l'âme immortelle. « Mais souviens-toi, » continua la sorcière, « qu'une fois changé en être humain, jamais tu ne pourras redevenir sirène. Jamais tu ne reverras le château de ton père. Et si le prince, oubliant son père et sa mère, ne s'attache pas à toi de tout son cœur et de toute son âme, ou s'il ne veut pas faire bénir votre union par un prêtre, tu n'auras jamais une âme immortelle. Le jour où il épousera une autre femme, ton cœur se brisera, et tu ne seras plus qu'un peu d'écume sur la cime des vagues. »« J'y consens, » dit la princesse, pâle comme la mort. « En ce cas, » poursuivit la sorcière, « il faut aussi que tu me payes. Et je ne demande pas peu de choses. Ta voix est la plus belle parmi celles du fond de la mer, tu penses avec elle enchanter le prince. Mais c'est précisément ta voix que j'exige en paiement. Je veux ce que tu as de plus beau en échange de mon précieux élixir, car pour le rendre bien efficace, je dois y verser mon propre sang. »« Mais si tu prends ma voix, » demanda la petite sirène, « que me restera-t-il ?»« Ta charmante figure, » répondit la sorcière, « ta marche légère et gracieuse et tes yeux expressifs, cela suffit pour entortiller le cœur d'un homme. Allons, du courage, tire ta langue que je la coupe, puis je te donnerai l'élixir. »« Soit, » répondit la princesse, et la sorcière lui coupa la langue. La pauvre enfant resta muette. Là-dessus, la sorcière mit son chaudron sur le feu pour faire bouillir la boisson magique. « La propreté est une bonne chose, » dit-elle en prenant un paquet de vipères pour nettoyer le chaudron. Puis, en faisant une entaille dans sa poitrine, elle laissa couler son sang noir dans le chaudron. Une vapeur épaisse en sortit, formant des figures bizarres, affreuses. À chaque instant, la vieille ajoutait un nouvel ingrédient. Et lorsque le mélange bouillit à gros bouillon, il rendit un son pareil au gémissement du crocodile. L'élixir, une fois préparé, ressemblait à de l'eau claire. « Le voici, » dit la sorcière, après l'avoir versé dans une fiole. « Si les polypes voulaient te saisir, quand tu t'en retourneras par ma forêt, tu n'as qu'à leur jeter une goutte de cette boisson, et ils éclateront en 1000 morceaux. » Ce conseil était inutile, car les polypes, en apercevant l'élixir qui luisait dans la main de la princesse comme une étoile, reculèrent effrayés devant elle. Ainsi elle traversa la forêt et les tourbillons mugissants. Quand elle arriva au château de son père, les lumières de la grande salle de danse étaient éteintes. Tout le monde dormait sans doute, mais elle n'osa pas entrer. Elle ne pouvait plus leur parler et bientôt, elle allait les quitter pour jamais.
Il lui semblait que son cœur se brisait de chagrin. Elle se glissa ensuite dans le jardin, cueillit une fleur de chaque parterre de ses sœurs, envoya du bout des doigts 1000 baisers au château et monta à la surface de la mer. Le soleil ne s'était pas encore levé lorsqu'elle vit le château du prince. Elle s'assit sur la côte et but l'élixir. Ce fut comme si une épée affilée lui traversait le corps. Elle s'évanouit et resta comme morte. Le soleil brillait déjà sur la mer lorsqu'elle se réveilla, éprouvant une douleur cuisante. Mais en face d'elle était le beau prince, qui attachait sur elle ses yeux noirs. La petite sirène baissa les siens, et alors elle vit que sa queue de poisson avait disparu, et que 2 jambes blanches et gracieuses la remplaçaient. Le prince lui demanda qui elle était et d'où elle venait. Elle le regarda d'un air doux et affligé, sans pouvoir dire un mot. Puis le jeune homme la prit par la main et la conduisit au château. Chaque pas, comme avait dit la sorcière, lui causait des douleurs atroces. Cependant, au bras du prince, elle monta l'escalier de marbre, légère comme une bulle de savon, et tout le monde admira sa marche gracieuse. On la revêtit de soie et de mousseline, sans pouvoir assez admirer sa beauté. Mais elle restait toujours muette. Des esclaves, habillés de soie et d'or, chantaient devant le prince les exploits de ses ancêtres. Elle chantait bien, et le prince les applaudissait en souriant à la jeune fille. « S'il savait, pensa-t-elle, que pour lui j'ai sacrifié une voix plus belle encore. » Après le chant, les esclaves exécutèrent une danse gracieuse au son d'une musique charmante. Mais lorsque la petite sirène se mit à danser, élevant ses bras blancs et se tenant sur la pointe des pieds, sans toucher presque le plancher, tandis que ses yeux parlaient au cœur mieux que le chant des esclaves, tous furent ravis en extase. Le prince s'écria qu'elle ne le quitterait jamais et lui permit de dormir à sa porte sur un coussin de velours. Tout le monde ignorait les souffrances qu'elle avait endurées en dansant. Le lendemain, le prince lui donna un costume d'Amazone pour qu'elle le suivît à cheval. Ils traversèrent ainsi les forêts parfumées et gravirent les hautes montagnes. La princesse, tout en riant, sentait saigner ses pieds. La nuit, lorsque les autres dormaient, elle descendit secrètement l'escalier de marbre et se rendit à la côte pour rafraîchir ses pieds brûlants dans l'eau froide de la mer, et le souvenir de sa patrie revint à son esprit. Une nuit, elle aperçut ses sœurs se tenant par la main. Elles chantaient si tristement en nageant que la petite sirène ne put s'empêcher de leur faire signe. L'ayant reconnue, elles lui racontèrent combien elle leur avait causé de chagrin. Toutes les nuits, elles revinrent, et une fois, elles amenèrent aussi la vieille grand-mère qui depuis nombre d'années n'avait pas mis la tête hors de l'eau, et le roi de la mer avec sa couronne de corail. Tous les deux étendirent leurs mains vers leur fille, mais ils n'osèrent pas, comme ses sœurs, s'approcher de la côte. Tous les jours, le prince l'aimait de plus en plus, mais il l'aimait comme on aime une enfant bonne et gentille, sans avoir d'idée d'en faire sa femme. Cependant, pour qu'elle eût une âme immortelle, et qu'elle ne devint pas un jour un peu d'écume, il fallait que le prince épousât la sirène. « Ne m'aimes-tu pas mieux que toutes les autres ?» Voilà ce que semblaient dire les yeux de la pauvre petite, lorsque, la prenant dans ses bras, il déposa un baiser sur son beau front. « Certainement, répondit le prince, car tu as meilleur cœur que toutes les autres. Tu m'es plus dévouée, et tu ressembles à une jeune fille que j'ai vue un jour, mais que sans doute je ne reverrai jamais. Me trouvant sur un navire qui fit naufrage, je fus poussée à terre par les vagues, près d'un couvent habité par plusieurs jeunes filles. La plus jeune d'entre elles me trouva sur la côte et me sauva la vie, mais je ne la vis que 2 fois. Jamais dans le monde je ne pourrais aimer une autre qu'elle. Eh bien, tu lui ressembles. Quelquefois même, tu remplaces son image dans mon âme. Hélas, pensa la petite sirène, il ignore que c'est moi qui l'ai porté à travers les flots jusqu'au couvent pour le sauver. Il en aime une autre. Cependant, cette jeune fille est enfermée dans un couvent. Elle ne sort jamais. Peut-être l'oubliera-t-il pour moi qui l'aimerais et qui lui serait dévouée toute ma vie. Le prince va épouser la charmante fille du roi voisin, dit-on un jour.
Il équipe un superbe navire sous prétexte de rendre seulement visite au roi, mais la vérité est qu'il va épouser sa fille. Cela fit sourire la sirène qui savait mieux que personne les pensées du prince, car il lui avait dit « Puisque mes parents l'exigent, j'irai voir la belle princesse, mais jamais ils ne me forceront à la ramener pour en faire ma femme. Je ne puis l'aimer. Elle ne ressemble pas, comme toi, à la jeune fille du couvent, et je préférerais t'épouser toi, pauvre enfant trouvé, aux yeux si expressifs, malgré ton éternel silence. » Le prince partit. En parlant ainsi, il avait déposé un baiser sur sa longue chevelure. « J'espère que tu ne crains pas la mer, mon enfant, » lui dit-il sur le navire qui les emportait. Puis il lui parla des tempêtes et de la mer en fureur, des étranges poissons et de tout ce que les plongeurs trouvent au fond des eaux. Ces discours la faisaient sourire, car elle connaissait le fond de la mer mieux que personne, assurément. Au clair de la lune, lorsque les autres dormaient, assise sur le bord du vaisseau, elle plongeait ses regards dans la transparence de l'eau et croyait apercevoir le château de son père et sa vieille grand-mère les yeux fixés sur la carène. Une nuit, ses sœurs lui apparurent. Elle la regardait tristement et se tordait les mains. La petite les appela par des signes et s'efforça de leur faire entendre que tout allait bien. Mais au même instant, le mousse s'approcha et elles disparurent en laissant croire au petit marin qu'il n'avait vu que l'écume de la mer. Le lendemain, le navire entra dans le port de la ville où résidait le roi voisin. Toutes les cloches sonnèrent, la musique retentit du haut des tours et les soldats se rangèrent sous leurs drapeaux flottants. Tous les jours, ce n'était que fête, bal, soirée. Mais la princesse n'était pas encore arrivée du couvent où elle avait reçu une brillante éducation. La petite sirène était bien curieuse de voir sa beauté. Elle eut enfin cette satisfaction. Elle dut reconnaître que jamais elle n'avait vu si belle figure, une peau si blanche et de grands yeux noirs si séduisants. « C'est toi !» s'écria le prince en l'apercevant. « C'est toi qui m'as sauvé la vie sur la côte !» Et il serra dans ses bras sa fiancée rougissante. « C'est trop de bonheur !» continua-t-il en se tournant vers la petite sirène. « Mes vœux les plus ardents sont accomplis. Tu partageras ma félicité, car tu m'aimes mieux que toutes les autres. » L'enfant de la mer baisa la main du prince, bien qu'elle se sentît le cœur brisé. Le jour de la noce de celui qu'elle aimait, elle devait mourir et se changer en écume. La joie régnait partout. Des héros annoncèrent les fiançailles dans toutes les rues au son des trompettes. Dans la grande église, une huile parfumée brûlait dans les lampes d'argent. Les prêtres agitaient les encensoirs. Les deux fiancés se donnèrent la main et reçurent la bénédiction de l'évêque. Habillée de soie et d'or, la petite sirène assistait à la cérémonie. Mais elle ne pensait qu'à sa mort prochaine et à tout ce qu'elle avait perdu dans ce monde. Le même soir, les deux jeunes époux s'embarquèrent au bruit des salves d'artillerie. Tous les pavillons flottaient. Au milieu du vaisseau se dressait une tente royale d'or et de pourpre où l'on avait préparé un magnifique lit de repos. Les voiles s'enflèrent et le vaisseau glissa légèrement sur la mer limpide. À l'approche de la nuit, on alluma des lampes de diverses couleurs et les marins se mirent à danser joyeusement sur le pont. La petite sirène se rappela alors la soirée où, pour la première fois, elle avait vu le monde des hommes. Elle se mêla à la danse, légère comme une hirondelle, et elle se fit admirer comme un être surhumain. Mais il est impossible d'exprimer ce qui se passait dans son cœur. Au milieu de la danse, elle pensait à celui pour qui elle avait quitté sa famille et sa patrie, sacrifié sa voix merveilleuse et subi des tourments inouïs. Cette nuit était la dernière où elle respirait le même air que lui, où elle pouvait regarder la mer profonde et le ciel étoilé. Une nuit éternelle, une nuit sans rêve l'attendait, puisqu'elle n'avait pas une amie mortelle. Jusqu'à minuit, la joie et la gaieté régnèrent autour d'elle. Elle-même riait et dansait, la mort dans le cœur. Enfin, le prince et la princesse se retirèrent dans leur tente.
Tout devint silencieux et le pilote resta seul, debout devant le gouvernail. La petite sirène, appuyée sur ses bras blancs au bord du navire, regardait vers l'Orient, du côté de l'aurore. Elle savait que le premier rayon du soleil allait la tuer. Soudain, ses sœurs sortirent de la mer, aussi pâles qu'elles-mêmes. Leurs longues chevelures ne flottaient plus au vent, on l'avait coupée. « Nous l'avons donnée à la sorcière, » dirent-elles, « pour qu'elle te vienne en aide et te sauve de la mort. Elle nous a donné un couteau bien affilé que voici. Avant le lever du soleil, il faut que tu l'enfonces dans le cœur du prince. Et lorsque son sang encore chaud tombera sur tes pieds, ils se joindront et se changeront en une queue de poisson. Tu redeviendras sirène. Tu pourras redescendre dans l'eau près de nous. Et ce n'est qu'à l'âge de 300 ans que tu disparaîtras en écume. Mais dépêche-toi, car avant le lever du soleil, il faut que l'un de vous deux meure. Tue-le et reviens. Vois-tu cette raie rouge à l'horizon ? Dans quelques minutes, le soleil paraîtra, et tout sera fini pour toi. » Puis, poussant un profond soupir, elles s'enfoncèrent dans les vagues. La petite sirène écarta le rideau de la tente, et elle vit la jeune femme endormie, la tête appuyée sur la poitrine du prince. Elle s'approcha d'eux, s'inclina, et déposa un baiser sur le front de celui qu'elle avait tant aimé. Ensuite, elle tourna son regard vers l'aurore qui luisait de plus en plus, regarda alternativement le couteau tranchant et le prince, qui prononçait en rêvant le nom de son épouse. Elle leva l'arme d'une main tremblante et la lança loin dans les vagues. Là où tomba le couteau, des gouttes de sang semblèrent rejaillir de l'eau. La sirène jeta encore un regard sur le prince et se précipita dans la mer, où elle sentit son corps se dissoudre en écume. En ce moment, le soleil sortit des flots. Ses rayons doux et bienfaisants tombaient sur l'écume froide et la petite sirène ne se sentait pas morte. Elle vit le soleil brillant, les nuages de pourpre et au-dessus d'elle flottaient 1000 créatures transparentes et célestes. Leurs voix formaient une mélodie ravissante, mais si subtile que nulle oreille humaine ne pouvait l'entendre, comme nul œil humain ne pouvait voir ces créatures. L'enfant de la mer s'aperçut qu'elle avait un corps semblable au leur et qui se dégageait peu à peu de l'écume. « Où suis-je » demanda-t-elle avec une voix dont aucune musique ne peut donner l'idée. « Chez les filles de l'air » répondirent les autres. « La sirène n'a point d'amie mortelle, ni elle ne peut en acquérir une que par l'amour d'un homme. Sa vie éternelle dépend d'un pouvoir étranger. Comme la sirène, les filles de l'air n'ont pas une amie mortelle, mais elles peuvent en gagner une par leurs bonnes actions. Nous volons dans les pays chauds, où l'air pestilentiel tue les hommes, pour y ramener la fraîcheur. Nous répandons dans l'atmosphère le parfum des fleurs. Partout où nous passons, nous apportons des secours et nous ramenons la santé. Lorsque nous avons fait le bien pendant 300 ans, nous recevons une amie mortelle, afin de participer à l'éternelle félicité des hommes. Pauvre petite sirène, tu as fait de tout ton cœur les mêmes efforts que nous. Comme nous, tu as souffert et sorti victorieuse de tes épreuves. Tu t'es élevée jusqu'au monde des esprits de l'air, où il ne dépend que de toi de gagner une âme immortelle par tes bonnes actions. Et la petite sirène, élevant ses bras vers le ciel, versa des larmes pour la première fois. Les accents de la gaieté se firent entendre de nouveau sur le navire, mais elle vit le prince et sa belle épouse regarder fixement, avec mélancolie, l'écume bouillonnante, comme s'ils savaient qu'elle s'était précipitée dans les flots. Invisible, elle embrassa la femme du prince, jeta un sourire à l'époux, puis monta avec les autres enfants de l'air sur un nuage rose qui s'éleva dans le ciel.